Һис һүҙһеҙ уҙған йылдың ваҡиғаһы ул ауылдарда тегеү цехтарының асылыуы булды. Был иһә ауылда эш юҡ тип зарланған урындағыларҙың ихтияжын тулыландырыу, кешегә эш урындары асыу маҡсатында эшләнде. Бер йыл арауығында 4 ауылда тегеү цехтары асылып, уның 5-һе киләһе йыл Баймаҡ ҡалаһында эш башлаясаҡ. Районға эре инвесторҙар бик килергә ашыҡмай, ләкин яуаплығы сикләнгән Калибр йәмғиәте бик ҡыҫҡа ваҡытта ауыл халҡын эш менән тәмин итте. Әммә тегеү цехындағы эш урындары ошоғаса тулланып бөтмәне. Уның сәбәптәрен беҙҙең хәбәрселәр асыҡларға тырышты. Был хаҡта беҙҙең махсус репортаж. Таулыҡай ауылындағы тегеү цехы уҙған йылдың сентябрь айында асылды. Уның башында 36 кеше эшкә килһә, хәҙер 33-ө эшләп йөрөй. Сығып киткәндәрҙең дә үҙ сәбәптәре бар. Хаҡлы ял, декрет ялы һәм һаулыҡ торошо. Эш хаҡы уртаса 7-7,5 мең. Дөйөм алғанда был сумманы арттырып та була. Барыһы ла ҡатын-ҡыҙҙың эш күләменән тора. Бөгөн продукция киң ассортиментта етештерелә. Балалар кейеменән башлаған цех, хәҙер эш махсус кейемдәр тегә башлаған. Продукцияның барыһы ла ситкә оҙатыла. Кешенең ынтылышы беҙҙең ауылда, Аллаға шөкөр, күрше ауылдан йөрөп эшләйҙәр. Буранбай ауылынан 12 тегенсе йөрөп эшләй, Саңғыҙҙан 2 тегенсе йөрөп эшләй. Ауылға йөрөгән автобус район администрацияһының ҡарары менән иртәнге автобустың йөрөшө үҙгәртелде. Мына шул расписание беҙҙең тегенселәр өсөн бик ҙур файҙаға булды. Сөнки сәғәт 8-гә автобус тегенселәребеҙҙе алып килеп еткерә. Кискеһен эштән сыҡҡандан һуң көтөп алып ҡайта. Бына хеҙмәт графигі ауыл йөрө өсөндә ҡалалағы кеүек ҡаты. Ҡатын-ҡыҙҙар иртәнге 8-дән киске 8-гә тиклем эшләй. Был инде дәғүәләрҙең иң ҙуры булып ҡала. Ауыл ерендә йәшәгән ҡатын-ҡыҙҙар балаларҙы мал ҡарау өсөн бөтөнләй ваҡыт ҡалмай тип зарлана. Бында күрше ауылдарҙан да килеп эшләйҙәр. Таулыҡайҙа 600-дән ашыу кеше йәшәй, шуларҙың 60%-ы ҡатын-ҡыҙ. Цехта 100 кешегә тиклем эшсене ҡабул итә ала. Әммә ауыл ҡатындары эшкә ашыҡмай. Тимәк, ауылда эш юҡ тип зарланыу бөгөн урынһыҙ. Ауылда эш бар, тик унда эшләргә теләк кенә юҡ. Аңларға мөмкин инде иртәнге 7-дән киске 7-гә тиклем эшләү ауырыраҡ ауыл ерендә. Сөнки күптәрҙең бөгөнгө көндә ирҙәре, иптәштәре ҡырҙа эшләй бит инде, Себерҙә ваҡыты. Шунлыҡтан шул иң ҙур сәбәп булып тора инде. Сөнки уларға ҡайтып малды ла ҡара кәрәк, балаларын да ҡара кәрәк бит инде. Ул мәсьәләне аңлайым. Шулай да теләге булған кеше беренсе яйын табып эшләй инде. Ауылда цех асылыуҙың тағы бер ыңғай яғы бар. Улда булһа, элекке балалар баҡсаһының бинаһы һаҡланып ҡалды. Уны емереүгә юл ҡуйылманы. Бынан тыш Ленин исемендәге колхозда районда иң алдынғы хужалыҡтарҙың береһе. Колхозда бөгөн даими рәүештә 100 кеше эшләй. Кем йәштән хеҙмәт ҡәҙерен белә, эшләргә күнеккән, шул эшләп тик йөрөй ти биләмә башлығы. Ә һуңғы йылдарҙа өйҙә ятырға өйрәнгән кешеләрҙе бөгөн эшкә сығарыуы бик ауыр. Улар өсөн сәбәп табылып тора. Сходтарда, йыйылыштарда беҙгә эш кәрәк тиҙәр. Бына эш урыны булды, 100 кешелек бөгөнгө көндә эш урыны. Шуның битендә 33 кенә кеше бөгөнгө көндә эшләп йөрөй. Бына ауыл өҫтөндә битендә килергә мөмкин дип аңлайым. Мөмкин түгел, кәрәк. Ихтияж бар. Ҡыҙғанысҡа, һуңғы 20 йылда беҙ эшләүсе кадрҙарыбыҙҙы юғалттык. Ауылда эш юҡ тигән лозунг, эш бар тигәнгә ҡарағанда алдараҡ йөрөй. Күптән үҙаллы йөҙөүгә киткән урындағылар иртән эшкә барып, кистән эштән ҡайтыуҙы бөтөнләй онотҡан. Гөлнур Ишбулатова, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңылыҡтар, Баймаҡ районы.